Mukaona mzibambo uyuyu, akuoneka mzibambo wa moyo wake wovutika, nyumba yosakhala yabwino, chokudya komanso chisamaliro chopelewera. Koma kodi mukudziwa kuti mavuto onsewa anamupeza mkuluyu kamba koti anafuna kukwatira mzungu, ndipo pamapeto pa zonse mzungu anafuna kuonesa zomwe amatha? Joseph ndiye dzina lake, wa ku Tanzania. Poyambapo, asanavutike chonchi, Joseph anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira ndi kumakula, ndipo anabadwira mu banja lokumwa mkaka ndi mabisiketi. Makolo ake a Joseph anamwalira iye atakulirapo ndi kumusiyira chuma chomwe Joseph ankakwanisa kuchiyendetsa bwino lomwe. Anali ndi manyumba komanso famu yayikulu yodziwika bwino lomwe kwawo. Koma inu mukudziwa, anyamatafe zisankho ndiye nthawi zambiri gwero la mavuto athu. Joseph, kamba kakuchuluka kwa ndalama, anali ndi maloto ofuna kuzakwatira mzungu, ndipo ndi ndalama paja zonse ndi zotheka. Anapezadi mzungu konko ku Tanzania ndi kumukwatira, ooneka wachikondi, ndipo makolo a mkaziyo anakondwera nazo mnyamata Joseph olimbikira wa chuma chake. Zaka zinadusa ndipo Joseph anaberekerana naye mzunguyu ana awiri. Ankamukhulupirira ndi mtima wake wonse, moti china chilichonse cha Joseph anachiyika mu dzina la mkazi wake kuti ana asazavutike patsogolo. Koma tsiku lina Joseph anapita ku dera lakutali komwe amayenera akakhaleko kwa wiki ndi masiku. Kunali zomwe amakalongosolako, choncho anasanzikana ndi banja lake mwachikondi ndi mwansangala ndipo anapita. Panatha masiku 2 osalumikizana ndi mkazi wake wokondeka. Iye ankaona ngati mwina network yavuta kapena kuli timavuto tina ting'onoting'ono, ndipo nthawi itakwana yobwerera ku nyumba anabwerera. Koma atafika ku nyumba, manja anali ali mmutu kuona mnyumba monse mulibe aliyense komanso kena kalikonse, marumu a empty. Izitu kuphatikizapo zovala zake, even zithunzi za family yakeyo analibe. Anagona pa mtetete kwa tsiku limenelolo, ndipo tsiku lotsatira anaona galimoto lachilendo likufika pa khomopo nati, "Nyumba yitu inagulitsidwa, ndi yathuno apa." Ndipomwe Joseph anadziwa kuti moyo watembenuka. Ndipo sizokhazo ayi, manyumba ena onse anali nawo anagulitsidwanso, magalimoto, famu yomwe amadalira mu zonse, zonse zinagulitsidwa. Mkazi ndi kutenga ana nkumapita kwawo limodzi ndi makolo ake omwe kumbuyo nawo amakhala ku Tanzania. Nangano Joseph akanatani poti watani kale? Anayesa kupita komwe angathandizidwe, koma paja malamulo amati mwini wa zinthu ndi yemwe dzina lake lili mu chinthucho. Analuza kena kalikonse, even ndi bulangete lomwe, ndi kusowa pokhala, nkumakhala nyumba iyi yophumayi, moyo wake nkumapitilira. Koma azungu atamuphunzitsa phunziro la mchizungu loti, "If you are black, do what blacks do: speak black, eat black, dress black and marry blacks." Osayiwala kupanga like, comment komanso share. Joseph tenda pa moyo wanu: misala, mauka, zokandakanda pathupi, likango, khunyu, zambiri za m'mabanja, BP, m'mimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka, kupita pachabe mkazi akayima, ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike, kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku Johniko. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 074 37 80321 kapena 0782023 773.